كازي خوش محمد تلفزيون خوي كيرد تشامي بوكسكي إفيري تاعنا شنديركم رجولين ألكسندر حامر قد مسكو بدايها تشامبيوناتي كوتوي قاي غلغي كيجر في خكين كماندو وش بس بجومير بلاتي ظهر يرزي تيوش سبورت وصل رايقوش ودول تهن لامن كديتي قرقص قاشايلا سوخان بسكول سان جميل دي هاشتول مش تخط يحسب بس جدوش طور وخشو ديش التلفون وشتفش كسلوش سياق سبورتي هاش في الجغل غير والله ما يدعو الجيب عشان مش تطرع وخل مطلمر Олимпийский чемпион Рагулин Александр Хамер под Москвой дайхач турнире Котулуяка вайка хоккейной команде зижил мероприятие дайхер ярзит зиоч спорт хосми. Он чемпион наждей qalбуцы жив корнеанён сбегда тихер шашт хашк оттяди қырт сарт ихдек қачырдек. Сумекте юх окерде қырт со шишу халq скамад ваша тихаха. Спорт غلغميك اشتدير يعلميا سكتيش جواتر صخان بغدا حنزوي хоккейной команд دوق شويخ чемпион шанап. غلغميك спорт ديا يالرا Рагулин царахшинен кубок шын арен директор учтечу и сэндаилар регион кельго хочу. Успеху Евкурку за личный вклад в развитие детского хоккея. Кубок памяти Александра Рагулина 2017, победитель МАГАЗ 2007. Вот такой кубок. Поэтому я передаю его вам на вечное хранение. Ну и, конечно, пользуясь случаем, хочу сказать, должна быть теперь какая-то площадка, где вы свои, вот это первый ваш трофей, где вы эти трофеи будете хранить. Поэтому надо посмотреть, как вы это все будете расставлять. У вас места не хватит. Успехов. На самом деле, идея пригласить команду из Ингушетии на наш турнир, она очень сложно пробивала себе дорогу. Вот. И, так сказать, и далеко, и ребята кавказцы гордые вдруг не выигрывают, так сказать, и так далее, и так далее, и так далее. Но все-таки, благодаря вашим руководителям, благодаря нашим друзьям, вот, вы к нам приехали. Это действительно было тяжело, далеко, и вы просто молодцы. Как, собственно, и крымчане, тоже, так сказать, путь у них недолгий был. И очень за вас радовались, и то, что вы встретились в финале с крымской командой. Вот. Мы вас все звали Чиграши. Очень живые, и, честно скажу, большинство оргкомитета болело за вас в финале. Вот. Чем-то вы нас так подкупили, но вот сейчас, оказавшись у вас в гостях, я понимаю, чем. Сказать, мое сердце, в общем, на Северном Кавказе, я думаю, сказать, навсегда. И любовь к этому краю, она, поверьте мне, увезу с собой, сказать, навсегда. طيقوش حلق واشايلر ويتيكال غيميق حلقر لامن كديتي كوربوس صلار هميج ديان كديت تجدي قلبوتش نياسر يرشدق ليتمي سيلي ميمير لداي هاشمير بلاتي داقلاتشبر والغيميق كرسان لالغ ريسبوبليكا البيحكا هاشي كرسان تجمس طول متقاتش ديات شاش تحشقلات تيقرش زغوش تيقات صار شاش داقلواتش داملي هاشي هاشك بخوي ديقر اشت بيخ كتقيمتا 11 دولار تغن اخشر تزويديني ديش يتاچكا гишнахы ыздерги зош хана чхам хой тамерлан достаху Насташ кадеты بلغل دلوامن كديتي كوربوس حيلات قاقو شد زراخيت ديادي دقليت مي سيليني ميموري علي دزدش خلر قيري القشت بلغل ياخش دي موكلور بياريت اراشتي قيلات مولش خان شي مخ واغو حالات دعوت كيش بولقون كيغر خوي حيخر خوي وоспитательشي كديتشي вешт элч ерик кадетский корпус и мероприятиин да класс бяхкачани قبل шахар администрации правительства и виклыши эш сили мехкер бяхкахаши. Я искренне верю, надеюсь и желаю, чтобы каждый из воспитанников Горского кадетского корпуса и из будущих воспитанников Горского кадетского корпуса осознавал эту ответственность, которая на нем лежит, и ему хватало сил достойно нести это звание. Пусть вам всегда сопутствует удача. قاشرات ام داق ديكا يولج ديشر زافيديني تصعلو ارخش حيوا لامن كديتسكي كوربوس جهتر ديك ام كارير يولج بتس زافيديني تشديشا اربان دوق كيغر خوي فعل يخت بولش قهيق ياخ ديشش بوخ شار مسط حلق دوخ دي مقلور بي بيز جولج تهين. Какие подвиги и достижения достигли наши деды, прадеды, чтобы, равняясь на них, мы могли смело нести такой же путь, достойный уважения всего народу Ингушетия.
قيا قوشو كيزك خيات سدع صوغة تسنك حجة خلديز إالر سيلي مخكر بيحكا حاشش يستيوات فورد بصورة تلاتر تسان خيط تشوغ استعب غلغي مخ إيشر كيجر خوش شيق أمن إستوري دسل دواتش ألاني كوية إرزي سكولبتورية يلر كوربوس صوغة لارخا مغاسيرش أدمنستراتيفي كلش ترجستني مارش دايان شلتها حلش بالر اجر تحت ديش ايتا كيجر خوي учреждение лилду духур хаец قين ديتي مسيخ منوت يالش كديت ان شيخ ياخ يشخو جيتسار присяглуш дахожил церемонии у кигер хошт эгер лор хемига кертир долдак быть преданным своему отечеству, своему народу, свято чтить память предков. Клянусь быть честным, благородным, дисциплинированным. شاش خرجاش ناقا لوارخم بزاج بواري ميتي حق مارقيت بباتسار حات حنسان لوتش دوخ غرغرچي قواتشرچي ناخ صاتسبر كوربوس يشيلو عمتا احتوالي قچان داشكر دنس حدوقت ام غلق تغن ايشا بريساغ سن كنجا حدن يعني جاغ يديك ترس تري سكدسكي دادخچ خارتليو داس تري ديش ورش درك چق دوخ بواقع چارنو قستل دش تخلچ خل خود كيجر خوش تم ديسциплين عميشتان غود د يوق يولچ كورس شكر كديتش اگر ها تاع دي زر درجه ده حق دوخ ده سان تيجي كديس كوربسي داق تاق ده ساريه شيء بواقع بر учитываешка хехер خوشك воспитательишка شيء بواقع شاريه ودو خد اگر حق ازدت حاشج ما آلر لامن كديتي كوربوس كيجر خوش متسد ديكاج آغر أحمر جيتت شيء آمل جوزل قش ريجي أنشكر لال خوش صادق بالخم بيقحش كوربوس كل خوي. Даже вот такие у нас есть перспективы, такие планы вот с директором. Я хочу вот в следующем учебном году взять один взвод группу детей Ингушетии, детей перевести к себе, а наших дагестанцев перевести сюда, чтобы больше и дети общались, скрепилась наша дружба между не тоже республиками, в целом между народами нашими. وقتي بارش حالي لامن كديتي كوربوس تأي دست دو قير يرمو يوم مربياتيج عدد خم دعوتك ستوس أقص خم خوي تمرغان مرجع ما يربي كيرت خامش. تغم بيع شوزقي شيت شدول إرسي إمبراطورسكي أسكر إنرال دنيا حال خرج تيم دواقش خوخان أكورنيا قان نورس تونتفيا دنيا حال خرج تيم تشيداق واتجدا دوزيتات سوغلغي قمن بخو چندينا. دوقش صوغتش سبيلغل ديقات тонту темт дияха толмыш. Царяе Александр III Пачалдич даглецем да толмедвик Святой Станислав Орден ышты қадаху. Цехзач инрыл вахар лацкер доқыш дуц дейбірне қанхади. إنرال مايورفو أكرنياق أنتون تفاو إزري باح بيع قوست قبخيلخ تشير حليا خشيرت زميك волшхан высыр издан нандуатыш. Цудух профессию хуржиш ценок устылдыр дяушис. Ставропольский училище чақияқачыл тяхаг Московский технический юнкерский училище шолош разряда деш ихтаус. أكرنياق نوروز тонт маснена эздисак воалыш возыш хану. إز يرتول دا حال آريان داودش خان نخ آر بالي يكور آر حجش چون حجش خان صوص خص إسبولش صو خص صو ديغليل دش نخ باشقي تش مسد اشت نخ غير قاصلش اشت سبت غرسي شي وعملي يلش خنوس لقرش أمرخ إزري باخ بعديستقى إسلخشر إطلخش أوغستي أكرنياق أنتون كمчатский шостқа يلخش полки подпоручик волож дахожвял. Масех кыц харжа хану тон полковой судопредседатель дуақаш хуа. Изри избя вортлахчер цох шостқа йылахчы пехотный полка командир вял. Это изри избя койтлахчер подполковник Цейницын. Халхыр дерек дынин том хайчы Укурнияқ Антон тик дақлас вуд. Укурнияқ Наурузтон белгувя қалдық мейділгішті орденішті. Цейқ ейі қуалықчы Александр дяш патчахала дагалецім даздыра ендоту мейділгі қуалықчы бұғарық ел Святой Станислава ордені үштіқдақу. Японцы са әрсі мягко бәч тәмті қаницын наградыш дақ. Медальгиш тиницын святого Станислава, святого Владимира, святой Анны Яхажа, первой, второй, третьей степени, первой степени ханяцун бактериал, второй, третьей, четвертой степени ханицун орденыш, так масанина вей наха дук езыжи, вей наха Кавказер, тем хошта жах дук езыжи, Георгиевский оружие Яхажа, шалт ханицун соғытайына.
Пенсии вахачу тяхак алямати дуах кдак ляцат укурняк Антонты эзри из бявуритлах чер май бет кылбасет Кавказы Луамарон союз ваша ёлыч. Эзри из бявуритлах чер марти-апреле бехтышк Кавказы цац ёлчы районышкы ваша ехкар демократический шедуалдары мехтигр органыш. Царях амын исполкомыш уалыр. Хэты гылгыйк амын комитета председатель хажыр цахаза вол инарыл укурняк Антонт. Багды даху цинвахаридар дик дозыц. Укоров тонт маснена эздисак волжи. Шидей мохке, шидей злы, ши мохке, ши каме, доктезаж волжи. Сибата гырса каствен волжи. Эздисак сена маснена дагвагас, дагвог ханза вен волцс ышты ши мохк шилдука беза саксена волцвенас ышты волзгваз тихт ягач тихенышты. Нясер кертерчи доголецами силе мемориали эрси императорский эскары инарылыци доголецама илгит белгл яхкайы. Цинсан белгл яхал императорский эскары кви инарыл. Бейсерняқан бен хуи, бек бузарняқан сыслымбеки, малсыгняқан саварбеки, нырняқан элберти. Харнин дяхин дикыр эгрлуар хамердар. Дибырняқан хадиц эчуирина дидигняқан Мухмед керт хуамыш. Уqbet طالش دينا مقاس يوج سبورت فوسمي دعجه واشاين لطرخ ورلا يول турнир. Республикер اشترسير تيب парч регионышкар спортсменыш болыш. Всегда далер хардерги пыйтлатырды. Шойнец амал гойт кичойш бахан цнарт тиоч клубу дуагышой. Шашкар соли ехет или уж царя цақабац. Збагдер тренировка жешмети гадгыныш корреспондент Гельсами Ганюсп. الشيخ بيش بوتيشن بزاج بارمي بقدر ده هر دينا أقزالي تتأق أحيك سبورتسمنش نرت إيوش لطرق كوبر أربوت إحديك جوز اليوج يحش كداق لات كيتش بول سبورتسمنش حتى واش تورنيرا كيتش يوش وساقنيان إبراهيم حيت شو داوش دان سبورت زق أحيقش حواقس موكا قلتو هرقع دوش لطرا سبورت جوزنش خلرق تنيزو عمل ديكي حنزل تمسكوي خنو استرينيروفكش حتى حنشي ريسبوبليك تقا ديكي عدا خزيت ليرتسو قون جوا ديك فيزيشسكي كيتشو يوش واستخنرش دينا شي دوزل بارمي اوتر بوغ ديك تشق باقابتسو يزطا يأكي ليوش يتسن دوزل كاتيجوري وكياحي بروفيسиональный ринг تدوحشقا أروالش وإبراهيم حلقشين بوتش جامالاتش خنوز Суцани Богдарялович киргиз лотожу ударник в основном, но со Сунцани вязаться диол, сначала повязать туда-сюда, язык забиться дечхан, уже сей болбе бас. Благодаря что Нардина в республике поддержку ММА цудо с каждым годом дикий хулкис все лучше и лучше. البوشنيان أنا حلقر داقلات جواس ناسري لتر وآلشي يحشك تحقق أحباق قبال خمقة ديك باز إيتسن وقنياق أدحوش يحشك ما خلت أهديك فيزيشسكي اشتمارالني كيتشو يحجاوز خوص لتسايت كي دوزو دوشي كاتيجوري لتقو سبورتسмен مسيح كي لأياقش قواتشم خوبا ألا ملقشي حالي لتكايوالتسن تولسو بازو غريبلر روز بيختوكم لق خلرخ تغدحوش تورنيري يحي والخلق دا ألر سبورتسмен На данный момент Дагнарждинах дозыл дуагач буарми оттиш кахегуах كوتولياق إليسا. جريبلينج أو سبورت كوزجر حقيقة صدق بريوم الشوز شغل عشر إن شاء الله ترى سبورتسمنش. إشت بوكس كيك بوكس أو أمي خلرخ بيتو غديك واش تحدوات صار خارني. صدق دقة يوش خان أونيورسال سبورتسمنش اللي تيو عقد صلاة الخويا. شجوز اليوزي دقلة صار قواتش دي ديك أتولو أخيحش. دوحش قبولش بوش سبورتسمنش تألر كير تير ترينرو. صار ترينروك جي أو سيردنا أو ديك إشت قحيقش أنكشتين ديك قحيقش بعيرن سيرن ترينروك جي тренер وتاعك حاجتين رازن تاع борьба грэпплинг стойка مش فغول в республике سن مسكوير سيلي نوخشي مخكر غابرتي بالقرو республикер بحكالاتر خوي خب ما بيت قالش دينا دحو دوچن ياسري لتر алчи حاشك داغلاتش جلس خانيان يوسف زرابني رمضان كيرتقامش دي حالين بواتش جبيز محتقي نتشي زامجش سجي واحر قويتش نمتي دراماتورغ فريدريخ شيلر بيسا سبيكتاكل كاتشش به باتشاقين درام تياتر اكتورش بريتلاش بعشر ليلة زاميوت جو سبيكتاكل الغيمة تلقويتلير ريجيسور بوغش تشاكين يغان إيساس سنت سان حيجر خوي تيركم صوبر كالر تيش جوز اكتورش حاسطة اكيد شو يشبه هاد شويقة هيجن بوزي تبتر وقبيت تطالش تيناح نياسر يرش كل تورتسخ Бонсайл драмисцент ялыр спектаклерик оғыны шитыр похож қолеузит пьес автору Фридрих Шиллер. Қан ялш был безм бэссент лахтар зыштали цамхылуд бы кертер турпылхой. Музыкант езден в президент в сбагандолш теха қосым от техенештиқи. Значит, первое предупреждение идет правильно по сцене?
Первое предупреждение. Вот он предупреждает, не подходите близко. Договорились? Вы также вынимаете оружие. Да, но только будьте осторожны. Свечи сзади. У вас просто все так же, но только плащ появился. Плащ будет сильно мешать. Поэтому будьте внимательны. Доқняған мұхажырмалар егер қалағет сын кертештір пұлхучу не камердинірш дүйеқи қоусым әттасын. Күлгіш хадыр еге бағни слуахтереді егер лархамех. قابل تاسو اگر خلا درت واش تا تدولش خنر فدر واش غارت واش لتر درت واش تا تدولش خنر هانز خلدلي احتلي كزيك قاش ديزش حقاچات تو داوش عندلي سبيكتاكل هيك ديكي واش لوس تدج شرطك دحوق وجد تو غارت عمدلر حتى جت رفيل خلويجو ريجيسور خارج عمل حوار ماجيج أو خالصو هيجر خوشة. Стоп. Ты куда бил, Амир? Ты сейчас виноват. Не. رولش تهدي قاش شير دواتش قلم أغوي اللي أرخطوه كم بيبيزش. رول باش بار من شقة قردوه شو عمل يخطط طاقة هيك ديش خل أكتوري. اسقاش دي إجر خلاق ده كيرتير تربو خيول شلي زين تون رول قاش شجي مرزبيك نيقان ميلانا. تون إجر خلاق تجر سцене تيجي از خارج يتشان سك إخرجان. از تموجنا خيق نيسين از خارج يتجبلنا خيق نيسين سيكر حمدواتش. از سك إخبره حيجر خوتشو سي از زود دواتش خود دواتش سين خلدلك سي عمدار سين حيخار از لقى وقت حرسه. профессиональный актер штхань قمر نيسلت ستيب حمتك أقا هيجرو مسز ريبتيتيرو شي بيدلو إز بحندلوش حجر خوتي شوي جون هار حال تربل خوشن عمل مير يوزيت نسقاش جوزنشي. سن إلي يزر وإز استخك يزر وإز مشت فيها وإز مشتلين وتسوق أمي على مشتيات سن واخرت دوزدن حم مشت خنت سن إل نيجت مشت خنت إز دريك حم تاخد يزر أكتر ريجيسورو هذا ريجيسورو هون ديجدو حم يرد ديش بقى خيتر سن شين جوش تيبر حوطه تسوي آخر حديد يزاز إيس حياة تيبر زرولي دقتش أغراز إيش يجي صح. سبيكتاكل يودشخان أكتور شيل ده حدير دو قميل دو حلقة غيمات مارخلت زي سبيكتاكل كيرتير بلغلو بريت لغ بعشر زلاح تجدام من شهوك تشكنيق عن إيساس حجر خو زي مشوا وقتشا تساتر قرقوالو تسو إسخه نقعسن بهلق والبيشكولي تسو نو أصل ضد سو هون قوش تيبر مدمزل لوي سانسيغل إيلاش تنتشتير ويش تزعم سيقولوا يقدر يحكي عن شيء خصوصا. تغني مش تماد وي أرح ليلوش باموت ما مسخن وينيق ليلوش باموت أكتر ما بي داخ سمعتوا بقون ساعات بوت إن موت يعني تجبوتسو أخيرنا يخ متت يخ سن مش متت حدوى الكلاسيك. مسسن حجر خوشقيت جوستيب أكتور جوزي تيز مرالوجي نمتي دراماتورغ فريدريخ شيلер пьес. Шадрам кертер ил масне қейти гел шемел был низ урод миллиархат актёры тобано. Мы будем очень стараться, мы будем очень сильно работать с тем, чтобы этот спектакль понравился ингушскому зрителю. Очень мы хотим, надеемся, и мы будем играть с тем, чтобы они подумали, как там жить, как нам не предавать, как нам не ошибаться, меньше ошибаться с тем, чтобы быть живым и красивым молодым человеком. Пьес чакны мыштқоге кертер турпухы вашаққет әтубаби масяқ дедалчқуды ғалайқаман хейжір қошт. Май бет қалғыш дейна шағыр культурцық пачалқын драматический театр актері қайығым бар боз әту хубынях. Пхугы мәдна көсінеқан сұрхо керт қамыш. Керді чами выпуск цитя чақпел мех қайшан бар каладуғырақ мәшті ақылчы.